E aí, as mayikendomaja Cinderella Sisters anatulutsa ina ya mchitumbuka akuti apita a Bechaloya. Tsopano iyi akuti apita tukuwasaka. Imene tsopano ayilowesa nchiyawo. Iyi ndi ya nchiyawo nosopano azimayi amene wakuti akufuna abwere nditi. Abwera nditi amene wawa. Ndiyeno tiyeni tiwaonere ndithu akuti tukuwasakawe apita tukuwasaka. Like, share, Malawian cameras, right.